Lakhipuronline puthokchaba November gi tang 18 thangja numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maruoipa Pao. Barak Democratic Front BDF na kauba pung 12 gi banna maram oiraga ngarang Tampak asigi mahusa gi punsida akaiba thokre. Kendra gi ising lambi amadi Ayush Mantri Sarbanan Sonowal ngasi Silchar da thunglaragani. ISTB gi paumi anina JNN na pigataba award ki mapu oikre. Maisugi ahanma mapo common thoram Jawaharlal Nehru Manipuri Dance Academy Hall DM College da pangthokre amasung Manipur gi CM na ngarang kanglada ahanba Chief Minister Sakol Kangje Championship hodokre. Haujik mapungoiba Pao tabirase. Barak Democratic Front BDF na kauba pung 12 gi barak ban namaram oiraga ngarang Tampak asigi mahusa gi punsida akaiba thokre. Ngarang Silchar da sarkar gi office sing thong hanglagasu mahiloisang sing dukan kaithel thong hangna khidre. Ban namaram oiraga lambi chathok sasinda akaiba thokki. Ayuki matamda ngarang Silchar sahar dagi piketer mari phajin ki hairi. Karimganj amasung Hailakandi jila dasu banasigi mamitaki. Adumoinamak Karimganj amasung Hailakandigi sahargi maphamdagi jila asigi khungangi maphamdana khara hena bangi mamitaki hairi. Kendra gi Ports, Shipping and Waterways amadi Ayush Mantri Sarbanan Sonowal ngasi Silchar da lakadori. Badarpur da pangthokadaba Inland Water Authority of India gi thoramda mahak saruk yargani. Mantri Sri Sonowal hayeng nongmaijing nimita Silchar gi gungur da leiriba Regional Research Institute of Unani Medicine gi anoba building sangagani haina pawasina makatari. Khanganjaba ama Healthcare amadi Paramedical Science da University Grants Commission na sakhanglaba chahi amagi diploma, chahi anigi advanced diploma aduga chahi ahumgi Bachelor of Vocation course tamba yaragani. Institute of Medical and Paramedical Science Silchar amadi Gracewell Hospital Meherpur Silchar anina kusam naduna Lingya Vidyapit University Faridabad ki makhada course asi tambiba hore. Healthcare ki field da skill development oiriba Medical Laboratory Technician, Operation Theatre Technician, Physiotherapist, Radiology Imaging Technician, Patient Care Management na chingba 12 pass taurabasing na tamba yaraba coursing asi tamduna isana isabu thabak bijabagi kudong chaba lobiyo. Akupa marol gidamak Institute of Medical and Paramedical Science Ismail Market Central Road Silchar da lengsimbirabu. Natraga Mobile number 939573245 da pau phaunabiyo. Good morning. I gaming Lehal Kawi. I Amiri Hospital Kuwait Thabuk Taujari Institute of Medical and Paramedical Science Tagi Tamjarakpa Satrani Institute Asigi Principal Dr. Maimom Santi Kumar Bu Ngamkai Leitana Thagachari. Ayake mingna Dr. Kiran Singha Ojai Assam Gini Institute of Medical and Paramedical Science Silchar gi student amani hojik course ado complete oiduna mai pakna clinic ama hangduna mayam gi seva phangjari. Institute asigi principal Dr. Maimom Santi Kumar Bu hainingai leitana thagachari. My name is Shabana Firdustapata. I have completed Medical Lab Technician from Institute of Medical and Paramedical Science. I am during my job Barak Diagnostic Center. I thank Dr. M. Shanti Kumar Sinha for his help. Thank you. Jiri News Network ki 19 suba haudokibagi nimit thoram gamari lenana Jiri News Network Committee JNNC na chahi ani leiraga pigadaba ahanba Kekrebam Chanaton Singh Memorial Best Media Person Award 2022 gi award asi ISTB gi paumi N Sana Jauba Mitei amadi Jiribam District ki ISTB ki correspondent oiribi Kumari L Phazelem Bichanuda piragani haina JNN Award Jury Committee ki co-convener N Bidananda Singh na
ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯤꯔꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯅꯦꯠꯋꯥꯔꯛꯀꯤ 19 ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯧꯔꯝꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ JNN कमिटीना चाही अनी लेरगा पीगदबा अहानबा केकरेबम सनातन सिंह मेमोरियल बेस्ट मीडिया पर्सन अवार्ड लिसिंग अनी कुनिथोय स्टेट असिगी ओइना पाउगी लमदा कथोकपगा लोइनना थबक तौबा जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की मीडिया पर्सन पाउमी अमा अमदी मणिपुर की तोंगान डिस्ट्रिक्ट सिंगदगी ख्वाइदगी फबा मीडिया पर्सन अमामबो खनगेतकनी अवार्ड असिगी दमक जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की ओइना ISTV की ओइना हौजिक ISTV की कोरेस्पोंडेंट ओइरिबी कुमारी एल फजलेमी चनुदा अदुगा अतोपा डिस्ट्रिक्ट की ओइना ISTV की श्री निंगथौ खोंजम सना जाव मैतैबु अहानबा केकरेबम सनातन सिंह मेमोरियल बेस्ट मीडिया पर्सन अवार्ड लिसिंग अनी कुनिथोय मखोय अनीदा पीरगनी अवार्ड असिबु खन्ननबा होनबदा ऑल मणिपुर वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन Editors Guild Manipur Hill Journalist Union amadi all Jiribam Working Journalist Union na saong na mating pangbirakpadagi awardee ani mai pakna khanba ngamjaki masigi tamak ngaukhai leitana thagatpa amadi tawimel khangbo chari award asi Jiri News Network Committee JNNC ki Chief Advisor oibata natna BJP Manipur State ki General Secretary amadi Manipur Building and Other Construction Workers Board ki Chairman su ओइरिबा श्री के शरद कुमार सिंहना माकी लैखिद्रबा मपाबुंगी मिंगदा कचबा अवार्ड ने अवार्ड लानथोकपगी थौरम असि नवेम्बर की तांग 10 लिसिंग अनी कुनिथोय नोमाइजिंग निमित की अयुक पुंग 13 ताबा मतमदा जिरीबा म्युनिसिपल काउंसिल JMC की मल्टी यूटिलिटी ऑडिटोरियम दा पांगथोकलागनी थौरम असिदा मियामना मतम चाना लेंबिरक्तुना सरुक याबियु लोइनना थौरम असिबुसु इलिट टीवी इम्फाल ना लाइव टेलीकास्ट तौबिगनी हाइबिरई मसीगी दमक इलिट टीवी बुसु थागत फोंदोकचरी लोइनना मसीगा अचंबा प्रेस कॉन्फ्रेंस असिबु कवरेज पीबी लाइबा जिरीबाबदा लाइबा तोंगान बा मीडिया हाउस की कोरेस्पोंडेंट सिंह बुसु थागत फोंदोकचरी Manipur Youth and Students Union Maisugi Ahanba Foundation Day Celebration 2022 November gi tang 19 irai nimita Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy Hall DM College Imphal da pangthokre Nubidasigi Thoramda Maisugi Advisor Mayengbam Amutombi President Maisu Wahengbam Tanu Chanu President UCM Joychandra Konthaujam Social Activist Dr. Lamtin Thang Haukip President Kil R.K. Sanahanbi Social Activist Asang Kasar Advisor Siko Amadi Research Scholar Akham Langol Social and Political Activist Dr. Haubizam Gitazen Meitei President Akomlup Kanglaipak Soraisam Sanjit President Ipak Khetrimayum Somarendro Social Activist Dr. Yendremam Kiran Singh Amadi Social Activist Sajat Bhuya Mayum Nachingba Miyoi Singna Presidium Member Oibiki Thauramda Wangangladuna Manipur Youth and Students Union Maisugi President Wahengbam Tanuna Lamdamasigi Mahai Masing Tamba Loiraba Nahakaya Kangaunaduna Supham Nompham Leitabagi Awaba Sikoknanaba Industry Amadi Private Sector Sing Marangkaina Lingkhat Haningbagi Apama Phungdokhi Thauramasida Natki Oiba Thauram Kayama Supangthokhi Manipur Youth and Students Union Maisugi Ahanba Mapokumon Numit na lakpada Lamdamasda Kundamnariba Group Sing Loinana Mapalamda Soy na takraba Igi Mari Oiriba Ilisa Kudimak Hena Nushisanaba Tangdu Laitaba Nungayay Puba Ingsipa Kunay Ama Oirasinu Haidana Yapapauzel Pijari Ngasi ay ko iiramdamasida Puruk kaya na kundariba Jingay tami amatoy na punsinduna siyamsaba Union Manipur Youth and Students Union Union na sinagkatok pangaloy na apan ba traumana na sangko minabagi pandamda kong tangsinjarapani Sapong na paga education sector na ahan mabing sangja pagaloy na ay ko na government ki mahiloy sing da sector na awat apaying sing konsep sangsindo na lakli
Earl Higher Secondary School Lakhipurgi Sanabungda Chathariba Late Harongbam Khelendro Memorial Football Tournament ki ngarang mangani suba league round da Singirbon FC na UBFC Markulin Bupanjal ahum amada maithian kre match asida M Premjit na center referee second referee oina Rajen Rongmai third referee da Jasai Mar aduga fourth referee oina TH Sarat Kumar oibiki ngasi taruk suba league round da Landroll FCB ga HUB Markulin ga sanagani November gi tang kun ma thoi dagi hauduna pangthok kadaba Sangai Festival gi sarukam oina Manipur gi CM Nongthombam Biren ngarang Kanglada ahanba Chief Minister Sagol Kangje Championship haudokre Lainga kasina ningthau palingi matamdagi chanarakpa mawongsing muttana na bhonagani hairaduna yellow pz set pa Sagol tongba police kangbu sengbalagani haiba wafam CM na phongdokre ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ 이khang khangnadre ngasigi mirolna ikoisi kanano ikoisi kamaina horpuno ikoisi karamba zatino kamai tawna ikoi lebak semakhibono palakhibono ngalakhibono haibasi ngasigi mirolna kauthokraga ithakta irangda ikoi maselgi marakta munaba ikoi maselgi marakta ukhatna baromda hena thawai yauraga leibadawna tawba adugumba kaya urakpadagi ai ngasigi mirolse amtangdi koi si leibak si kramaina semakibano nong thattagi heka taraga leiba leibak na nasaga ipa ipugi I kaya katkro matungda leibak si semakibane ha ngasigi mirol da khangan na matam yaure na khanmadagi makhal makha kaya gi ari bai pai ipugi project sing se koi pakat paw Aroibada maroiba paw amukhanna Barak Democratic Front BDF na kauba pung 12 gi banna maram oiraga ngarang Tampak asigi mahusa ki punsida akaiba thokre Kendra gi ising lambi amadi Ayush Mantri Sarbanan Sonowal ngasi silchar da thunglaragani ISTB gi paumi anina JNN na pigataba award ki mapu oikre Maisu gi ahanma mapok common thoram Jawaharlal Nehru Manipuri Dance Academy Hall DM College da pangthokre amasung Manipur gi CM na ngarang kanglada ahanba Chief Minister Sagol Kangje Championship hodokre Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare